ükskord ma nägin unes, või mitte nägin, ma kuulsin unes ühte muusikat, mis kõlas nagu tuul, aga see oli kitarriansambli tehtud. No, ma teadsin seda unes. Ja siis ma mõtlesin, et võt, siukest ansamblit tahaks teha. Teeks kitarriansamblit, aga see kõlab nagu tuul. Praegu sõitsin siia Tallinnasse väike bussiga ja seal on näiteks müra on seal imelikul kombel nii suur, et ma vaevalt näiteks kuulen oma telefoni, mul on viie peal telefon, kuigi mul on rahulik elin ka, mul on tango. Selline. Aga pigem nagu, et tunnen, et nagu on midagi, kuigi see telefon on väljas siit. Ja noh, kõik lõugab. Tuul, vesi, siis kui vihma sajab ja mühin, kõige rohkem. Metabor. Kui mingi loomismüüt nagu ürgheli keskselt lahti jutustada, siis võiks olla nii, et alguses oli vaakum ja tühjus ja sealt tekis ürgheli. Ja teataval hetkel see saavutas sellise vibratsiooni sageduse, et sai võimalikuks meie maailma tekkimine täpselt sellisena nagu ta on. Ja müral oli minu jaoks väga eluterve raputaja funktsioon. Või siis me nimetasime seda ka vanamuti ehmatamiseks. Noh, võimalik, et publikule teinekord jätab sellise pinge sisse artistile on see tihti peale siiski
vabastuseks või sisepingete maha laadimiseks. Info üleküllus on suures müras ja vaikuses täpselt sama suur. Kui ta on nagu liiga nagu müra, ütleme, et nagu liiga läbu, siis ta on nagu negatiivses liialt palju. Siis ei leia seda mingit, mille pärast seda tehaks. Või siis, kui ta on liiga positiivne, liiga arusaadav, juba liiga, noh, ta ongi juba olemas olnud ja siis ta on konkreetselt millegi muu jätk. Siis ta on jah, nagu üks mingi kirja pandud kunstivorm juba. Siis ta ei oleks ka see, aga ta peaks sinna vahepeale jääma. Siin on tänava müra. Et noh, ongi. Masin viib meid tänava mürast välja vaikusesse. Noh, nende naturaalpillide puhul tekib palju nagu kiiremini see oht, et tahaks nagu mängida nagu mingit muusikat või lugu, mis oleks nagu aru saadav. Soft, see on vist üks viimastest heli loominguses asjades, mida vahest ma ise kasutan sellised asjad, aga ma ütlen ausalt, mulle väga ei meeldi see softi riida. Paremal juhul see viib lihtsalt selleni, et inimesed kaotavad oma kõrvad ära ja rikuvad oma maitse. Ühel hetkel tunduski, et nagu väga, väga novaatorlik on just, kui nagu ümberringi see high-tech maailm nagu kasvab, et on mingisugused unustatud masinad, kes sahisevad ja ajavad mingit oma asja, et vaadata, mis neil on ütelda, et mitte ära unustada vanu masinaid. Mingid kärakad, makid. Suured lindmakid, mingi signaaligeneraator, selline. Tohutult raske. Vanad tehnikad sellised, kus tuleb muidugi ka palju müra siit sealt sisse. Aga seal mul nagu see aju, nagu, no, see mõtlemisvõime, mis mul on, seal nagu oskab nagu rännata. No, ma saan aru veel, kus miski muutub. Või noh, ma ei tea, kas seda ongi vaja just. Ega ma nüüd põhjani küll ei saa aru, aga ikka kujutab ette. Ja siis saigi üheks tähtsaks perspektiiviks just masinad, mis tekitavad helisid, et püüda nagu aru saada.
mis helid need sellised on ja mida nad mõtlevad. Masinad kui mingisugune struktuur, mis on saanud haaramatuks või määramatuks, et sellega mingile ühele levelile jõudmine ja masinad kui teatavad maagilised instrumendid taju muutmiseks ja nii-ütelda uute avaruste näitajateks. Tead, et mis sa sellega öelda tahad, et siis ongi, et see, et mängitakse konkreetset muusikat või noh, siis kujutavas kunstis tehakse konkreetne teema, mis on ette teada, tehakse see siis teoseks. No metafoor, selline, see on nagu mõtlus, et alles siis tekib, kui hakatakse, saadakse kokku ja siis iga üks teatud instrumendiga või lihtsalt oma olekuga. Metafoor on ürgheli püüdja ja mõte ei ole, et ürgheli kui sellise lahti mõtestamine, sest see on võimatu, aga just metafoor kui teatavale transcendentsele struktuurile viitav tähendus. Üheks eesmärgiks oli süntaksist väljumine, sõnade taha minek ja punktide vahele minek. Ja samas nende helide ja paikade ja osaluse nagu enese sisedialoogis läbi lugemine pauside läbi elamine ja läbi lugemine. Kui pausid või see tühjus annab nagu tähenduse sellele, mis on olev. Aga mis minu jaoks metafooris nagu tähtis on, oli või on ka, on see väike mitte muusika võib-olla. Et hästi nihil, noh, kui eas mõttes nihil. Kui võtta seda, kui et miuke on tavaliselt muusika ja selline, et siis see nagu ei ole muusika, et see on heli, nagu maalimine helidega, kuid see on hästi tüüpiline väljendaga, aga mis siis? Thank you.
mõnes mõttes metafoor oli see rituaalne ürgheli järeleaimamine ja selle läbi siis metatasandi saavutamine või mingite uute teadvusseisundite, mis oleks võinud omakorda siis saada nagu hüppelauaks, et sealt vastavalt oma taotlusele kuhugi edasi minna. Ja et siis jah, seda nihet nagu põhjustaksid vähem või rohkem rituaalsel moel helide ja pildid ja tegevused, kuna me ütlesime, et metafoor on sisuliselt ka nagu osalus, performance või teater ja siis nende asjade sünergia. Et siiski see kokkupanek või see, kuidas see metafoor nagu toimima hakkab, et see on iga ühe enda peas. Mingis mõttes on huvitav programmeerida või püüda programmeerida seda vastuvõttu, aga samas on selge, et see on peaaegu et võimatu ettevõtmine. Popmuusika maastikul võib olla vägagi konkreetne ja selge. Ja tangi ikkagi see tegemise ajal. Tegelikult ta eriti kuulatav ei ole. Mõnes mõttes on siis see tagasiminek, kui ta läheb kuulatavaks. Selles mõttes, et kui teha piisavalt palju erinevaid helikatsetusi ja neid erinevate suunitlustega, näiteks kus osad on konkreetsed muusikad, siis mingi aeg võib see tüdimus küll tabada, et need kõik asjad on ju olemas näiteks praegu. Kui me liigume siin. Näe, üks auto tegi jälle metafoori. Noh, metafoori tehes me jõudsime ka selleni, et see kiiks käis endal ära, et oligi kogu aeg metafoor, et selle jaoks enam ei pidanud sündmusi korraldama. Või noh, mis seal salata, et eks ta meil selline sissepoole suunatud asi nagu oligi, aga ja noh, et kui midagi toimub, siis on juba sündmus, aga miks mitte seda nagu teistega jagada, kui võrd me kunstnike ja helitekitajatena nagu nii otsime dialoogi või väljundit.